Waliki kullaka, ¿no? Taqpachana, ¿no? Aski urupan taqpachan jilata. Jallalla, hermano. Yapumpi uyam sarnaqiri uka jilanaka kullakanaka, ¿no? Entonces, ahora bien, ¿no? Mä k'ita ninkhar kullaka ist'askar, ¿no? Dirigente falta formación. Conocer bien. Ninkhar mä otros parlaskaraki. Lees una cosa, otra cosa es el interés. Ukhama. Nayrat pachthap nin interesa. Puta, y Chile, de eso vives ahorita, hermano. Has terminado bachiller, ¿no ve? Profesor de social te enseñabas, ¿no? Ukhama, ukhama. ¿No ve? Ukhama. Luntataxayat janch'ukstamp, naqratukix, ¿no ve? Estudios, ¿ya? Ajá. Entonces, ahorita, unas chiles resta, no tiene nada. ¿Qué tiene? Ukat sirit colegio, ¿no? Son mendigos. Mendigonakan que trabajiskan, ¿no? Uka yatipxañapa taqpach profesornakan sum yatichapkiti, profesores sociales. Normal yatiqapx, armxapxaki, ukat mä aka 23 de marzo ni sum parlapkiti, ¿no? Entonces, bueno, era más qhana parlañarak gente, no quiere que nada más, no suma formatakan, ¿no? Entonces, tukanakan sum parlkan, amuy porque parlan, jaqin wali umirinakaw carnavalan, ukat carnaval alzalxatan, sani ukhamäkiti. Casi 10 maraw apnaqaway inaki. Kaysan janiw sum achxanti, ch'uqinaka, manq'añanakan achxanti, Europa países, 32 países ukan apnaqtan, ¿no es cierto? Panaka puripxan, casualmente, wal jach'a parlañaspa, ¿no? Entonces, y wanu kawsawachitu, ukat wanu maldito parlaña. Phisqa materia prima, anchita apnaqaskiwa el cobre, ¿no? Sal, wanu, salitre, plata y cobre y litio. Uka anchita uka Departamento Electoral Boliviano armtan anchita, ¿no ve? 120 kilómetros cuadrados, con cuatro provincias. Ya, kullaka, yatipxañapa wali. Jilatanas, costa al marítimo son 400 kilómetros cuadrados. Wala, ya, anchita akat, Copacabana 100 kilómetros. Kimsampi. Ch'axaya, kullakita. Tukuy yatipxañapa taqpachis, ¿no? Entonces, ahora bien, como ex dirigente campesino de la CSUTCB, están puntualmente ukaña, hora kirakipachawa. Entonces, apasxaniwa provincia electoral de, ya, purt'anipxiw jilanaka, entonces, wakt'ayapxatänawa, entonces, y congreso wakt'ayapxiwa, mayo phaxsitaki, ¿no? Entonces, solamente fecha y hora y día uka fijawapxani churu. Cha tardeo, ¿no? Kaysan mayjaraki apnaqasiñaxan t'utuqinakan, ¿no? Ukhama, ukhama. Entonces, jayp'uki apnaqapxani, urunakax lupichixay. Lupi, ¿no? Taqpach provincianakapa, para el 20 provincia ejecutivo. Jallall'ataw Pedro Laruta, consejo ejecutivo departamental, uka puriwayupa taqpach. Los 40 federación departamental puriwayupa. Uñjapipxan, kunjams kayan jakapxixsas, ¿no? Otra vida es allá. Yaqan yaqharaki, kunats arumak apaptaxsi, kut jupanaka justifican arumapatapat, ¿no? Porque thayaki, kut ukax kusaki debatex. Aski, lupinxa ni apañjamäkiti. Mosquiton wal sarnaqku, por la clima, más que todo, kut arma. Ukawa, provincia del litoral de, ¿no? Chaxa tukaniwa, a segunda, primera sección capital. Chay segunda sección apnaqaski, pä seccionnikiwa, kaysa municipio, ukat jallallt'ataqpacha ejecutivo, Guimi Aguirre, arunt'atasta anchita, jilata, ña tukt'awaxarataw, uraki falxtam sarxañamatakirak, ukhama taqis qalltani, taqis tukuyun. Ukhamaraki, a nuestro CSUTCB, el hermano Claudio Choque Quispe, jupawa, kaysan apnaqaskaraki Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, ¿no? Entonces, ahora departamental wasionanakan. Entonces, ña Congreso de Tupac apasarikini junio, ukat jum wakt'ayapxanaka. Entonces, mä pichilt'apanana, a ver, khitinis, flamante ejecutivo provincial, primera sección. Entonces, khayanxa siete central agraria kirakiw. Entonces, k'akipta anchit, ¿cuántos somos? Son 56 comunidades kiptu, k'akiptu. Taqpachan uñt'ata, ukhamaraki, honorable alcalde armaskatatwa, Félix Laime, jallallt'atata jilata, ukhamaraki honorable concejales, ukhamaraki subgobernador, ukhamaraki alcalde de la segunda sección municipal, San Buenaventura, ukhamaraki taqpacha yapumpi, kaysanini yapumkit, sino que kayn qarpaña, quranak apsuña, plantanak wal suma, ukhamaw. Otra vida, otra vida. Wal achuntayapxi jupanakax arroz, yuca, sí, sí, cosa, paqtañaki, manq'asni. Wali jayay, pero ukampirus hermano Macario. Jaypacha, pero cuentanakis lurataxaraki. Ukat thakiwa mawk'ita, jan sumpach porque hermano, khaysa Alto Benit qalltawaykipana hasta Yucumo, ña Yucumo tuqir purkipan. Ukawjitan q'ala phankhu phankhu, janikipuniw askïkit thakixa, wali llakisiñjamawa, pero Yucumot sarantawayxixa, akaxa Yucumoxa Benixaspaya, departamento de Beni hasta Rurrenabaque, wali llusq'a thakirakis, jumapini uka llusq'a thakix chiqaki purixa. San Borja, kunakax, wal apanipxi, wakaw, waka wal apanipxi, wali jatap naqapxi, ch'aw. Inachay hermano, uka thakinakax askicht'ataspa, jumax ex ejecutivo, dirigente, ukham jumax irnaqt'arakta, mä mantenimiento utjaspana, aka autoridades de ABC uksa taypita, porque los hermanos, hermanas, jiman tukuyaki jiwasax purt'awaytan aka municipio de San Buenaventura tuqin, wali jupanakax arst'asniwayapxi, sapxiw nanakax thakhitjamaw akhamapta, nanakax taqikuna achuyap, taqikuna muxsachunakapiniw achuksa tuqin jila, sandia, achuyapxatan, wali satantapxasmaxsa, ¿para qué vamos a satar, qullqix ukakïxaraki, porque autoxa ukanjam purxarak, baratokïxaraki, akatx ña maki 50 centavoki mä libraxsi, ukat akan jani kasuxitixsi, pero jiwakiw arusiñ uksa tuqit mä reportaje lurt'añan jiwasa jupanakampapi, pero wali llakisiñjamaraki, hermano. Oyama congresotaki apapxawa, San Buenaventuranka congreso. Laq'unakama churaysnatsta. Uñjt'añakusapini. Maravilloso. Ukhama, hermano. Taqpacha departamento 20 ejecutivo, hermano. Jallalla, hermano Macario, muchísimas gracias. Aka tantachäwin inachay uka thakhitsa arst'aniwayapxasman, hermano, thakhisaniraks askïkitixa, sasin, ukat yaqhipachax organizacionakax arsusipxañan ukhakirakiw gobiernos ist'arakstani, porque janitim organizacionakax arsuskañanxa, ukhamakipinirakiñani. Ah, ya ve. Ukat, pero ukampirus uka thakhix mä ripi akipanay sañanampi, jall ukhamat. Hermano, muchísimas gracias. Ukhamatwa jilanaka kullakanaka, aksa tuqit arxat'awayaraktana, qharüru juk'ampi aka pachpa wakichäwin kutt'asinkarakiñäni, arst'asin, mayt'asin micrófono taqpach jilanaka kullakanakaru. Jikisiñkama.